Hágalo, Esperancita. ¿Qué está haciendo? Ahorita lo subo a YouTube. ¿Qué está haciendo, Esperancita? Almorzando, ¿no ve? Está almorzando y está rico. Está delicioso. Mira. Que era Juan, son las 8. Le subo y recojo a Angie y me presto una chaqueta. Ah, ¿En qué moto va a ir? ¿En la suya? ¿Ah? papel. Tiene la de servicio.